ALS team kan sudad ning Naga, overall champion sa regional encampment. Overall champion sa regional encampment ang Naga City Alternative Learning System o ALS on pinag-aapod na Abot Alam Program. Iniman ang maugmang bareta na ipinag-anunsyar pagkatapos na naman kan flag ceremony kan aldaw nin Lunes. Sa presensya po kang mga opisyalis ng syudad, sa pangingilog po ni Mayor John Bongat, i-award na po ang i-recognize po ang Naga City ALS team, ang Naga City Alternative Learning System team for being awarded as the Naga City overall champion sa Regional Alternative Learning System Regional Encampment na ginibo po sa Kabidaan, Sorsogon last May 18 to 22, 2015. Mientras tanto, nagtauman kan sa iyang appreciation si Alcalde John Bongat. Sinda ang regional champions naman for the fifth straight year dito sa Bicol sa regional encampment na kung saan igwang mga competitions may mga academics, may sports, cultural presentations, etc. Na kung saan pigpahiling na naman kang sa tuyang mga out of school youth na naka-enroll sa alternative learning system na talagang matibay man ang sa tuya pong mga jóvenes dito sa tuyang syudad. Ang samuya pong pagpaabot kang samuyang pagpapasalamat, congratulations, asin padago sa suporta sa gabos sa mga kalakawan ninda dito sa tuyang syudad. Magigirumduman na kan bulan kan Marso pinagiboan sa rong Memorandum of Understanding kan Siyudad ni Naga. Keri ba man ang DTI, DOLE, TESDA, Philippine Information Agency o PIA asin man DepEd para man sa implementasyon kan Abot Alam Program o an ALS. Sa rong programa na igwanin obheto na magkaigwanin zero OSY o out of school youth sa satuyang nasyon. Ang Siyudad ni Naga nagaako kan mga OSY na magparehistro asin mag-avail kan sinambit na programa. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla.